ក្រុមអរគុណអាដាមរដ្ឋវិជារដ្ឋមន្ត្រីចំពោះបតកថាដ៏មានអត្តន័យខ្លឹមសារនិងពោពេញទៅដោយចំណេះដឹងថ្មីថ្មីសម្រាប់កម្មវិធីបន្ទាប់គឺជាបតកថាជុំវិញប្រធានបទនៃកម្មវិធីរបស់យើងនាថ្ងៃនេះដែលយើងមានបតកថាចំនួន2ផ្នែកផ្សេងគ្នានិងបន្ទាប់ នៅក្នុងក្រុមហ៊ុនពីរមកពីក្រុមហ៊ុនយើងទៅក្រុមហ៊ុនដែលមានសមាជិកជាទីប្រឹក្សាអនុបណ្ឌិតកម្ពុជានិងជាអតីតប្រធានវិទ្យាសាស្ត្រកម្ពុជាព្រមទាំងមានវាគ្មិនជាសាស្ត្រាចារ្យប្រវត្តិវិទ្យានិងមានស្នាដៃបោះពុម្ពសៀវភៅនិងឯកសារប្រវត្តិវិទ្យាជាច្រើនក្បាលទៀតផងនៅថ្ងៃនេះបាទចាពិតជាពិសេសណាស់សម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទមិនទាន់អត់ទេបងស្រីគឺយើងនៅមានវាគ្មិនដែលជាសមាជិកស្រាវជ្រាវនៃ ខ្ញុំមានជំនួយពីអ្នកចូលរួមអភិវឌ្ឍកម្មវិធីសិក្សាចំណេះដឹងទូទៅរបស់វិទ្យាមហាវិទ្យានិងមានអ្នកដែលមានដែលបានដឹកនាំការផលិតនិងនិពន្ធសិភើសិភើនេះស្ទើរតែម្ដងបាទថ្ងៃនេះបាទពិតជាពិសេសខ្លាំងណាស់សម្រាប់កម្មវិធីនៅថ្ងៃនេះមានទៀតបងស្រីបាទគឺយើងនៅមានវាគ្មិនជាជាបូរាណទីទូដែលមានបទពិសោធន៍នឹងការងារស្រាវជ្រាវបេតិកភណ្ឌនិងប្រវត្តិសាស្ត្រទៀតផងបាទ ចា៎អាចនិយាយបានថាថ្ងៃនេះគឺប្រជុំទៅដល់វាគ្មិននៅឯកទេសប្រវត្តិសាស្ត្រតែម្ដងបាទហើយបន្តែបងស្រីបាទបាទជាកម្មវិធីកម្រអាចនិយាយបានថាជាកម្មវិធីកម្រហើយជាឱកាសមានឱកាសប្រាក់សម្រាប់អ្នកដែលសិក្សាចង់សិក្សាស្រាវជ្រាវនិងអ្នកដែលចង់ស្វែងយល់ពីប្រវត្តិវិទ្យាបាទជាមួយគ្នានេះផងដែរខ្ញុំសូមគោរពជំរាបជូនផងដែរថា អាបាននៅជំទាវនៅក្នុងប្រទេសវិញទាំងណាកំពុងតែមានវត្តមាននៅក្នុងកម្មវិធីអាចសូមសេនជាសំណួរក្នុងប្រអប់សារ Zoom នៅក្នុងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់មានចំណងតកតងនៃប្រធានបទនៃបតកថាខាងលើអាចផ្ញើសារជាសំណួរមកបានក្នុងការងារបច្ចេកទេសយើងនឹងរៀបចំសំណួរសំណួរឬក៏ចំណងលើជូនវាគ្មិនរបស់យើងតែម្ដងបន្ទាប់ពីបញ្ចប់បតកថាទី1បានបញ្ចប់ បាទក៏មកខាតពេលបាទខ្ញុំបាទសូមចាប់ផ្ដើមសម្រាប់បតកថាទី1ដែលយើងមានវាគ្មិនចំនួន2រូបលើប្រធានបទផ្សេងគ្នាបាទចា៎បាទបតកថាដំបូងគេគឺស្ដីអំពីទស្សនវិជ្ជាថ្មីនៃការបង្រៀននិងរៀនមុខវិជ្ជាប្រវត្តិវិទ្យាលោកសកលលោកដែលទទួលបានការអញ្ជើញទៅដល់កិត្តិយសខ្លែងបតកថាពីអាដាមមនុស្សវិទ្យាចារសូមសំណាងដែលបច្ចុប្បន្នអាដាមគឺជា ទីប្រឹក្សារាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សាវិទ្យាសាស្ត្រនិងជាប្រធានសមាគមអ្នកសិក្សាប្រវត្តិសាស្រ្តកម្ពុជាផងដែរហើយអាដាមបណ្ឌិតសុភីចារក៏ធ្លាប់ជាប្រធានប្រវត្តិវិទ្យានៃសាលាគរុកោសលជាន់ខ្ពស់ជាប្រធានគណៈកម្មការផ្ទៀងផ្ទាត់ប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរនិងជាប្រធានរៀបបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាផងដែរ បាទដូច្នេះខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសសូមគ្រប់អញ្ជើញអាដាមរដ្ឋសភាចារសឿនសំណាងទីប្រឹក្សារាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាអញ្ជើញថ្លែងបតកថាស្តីអំពីទិដ្ឋភាពថ្មីនៃការរៀននិងបង្រៀនប្រវត្តិវិទ្យាលើសកលលោកសូមគ្រប់អញ្ជើញ បាទអញ្ចឹងនេះអញ្ចឹងឃើញដែរឃើញដែរបាទសូមថ្លែងអរគុណបងប្អូនអ្នកកម្មវិធីជាបឋមសូមគ្រប់ឯកឧត្តមរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាសូមគ្រប់ ឯកឧត្តមលោកជំទាវជាថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងអប់រំនិងមន្ត្រីនៃវិស័យអប់រំជាបុគ្គលិកសាស្ត្រាចារ្យ
lục rùn đặc rù đàn chương chô rùm lục nông cam bì thi bà thang kà thang ngày ní khi mơ tâu mình khơi rùp huyệp khlạc đế khơi tà à xò bạc khơi tà xò xong nhịp xua ra bàn khơi à tà bọt khi chia sòn thế bạn เคยเคยเนี่ยดำเทียนเคยลองสัตว์ช้าช้าเคยเคยบาดเฮ้ยลือสมเลงยังจะบาดเด้บาดบาดให้บ้องบาดจะบาดจ้าบาดให้เคยหุบยอมอดเด้หุบทอดมันเคยหุบนี่เคยเนี่ยเคยเคยบาดเคยเนี่ยดำเทียนยอมอดบาดเคยคนไอ bà sống ở quân là khởi đã so cho bà này đang khởi cho bà na cha nhâm so tiệt bà khởi sống ở quân là em miền này cật vô nương sợi gì đấy năng anh đi đời bàn chu rùm vừa bật bằng hai anh đây ông pi tất cả phép may lấy ca riêng nâng ca bằng riêng provocia nâng lưu sạc lô bạn đời xa dương mình miền biệt trơn nhưng bạn xung anh nhát chú tư lâm xá này bạn thạc thạc thầm đoàn trong nói thông tin mối này cứ trong trường liệp chùn đòi sân khai bổng phót ông pi này dùng mình này này phía bảo vật vật chia cái tay anh ta bắt đoàn dùng mình này xem xếng từ lực biển này ហើយខ្ញុំសូមយកការយល់ឃើញខ្លះរបស់ពួកអ្នកប្រាជ្ញពួកប្រវត្តិវិទូនឹងដែលគាត់បានមើលឃើញថាប្រជាជាតិមួយដែលមិនស្គាល់អតីតកាលនោះគឺមិនស្គាល់បច្ចុប្បន្នកាលនិងមិនដឹងថាខ្លួនកំពុងធ្វើអ្វី ការដែលមិនស្គាល់តែកាលនាំឲ្យអត់ដឹងថាក្នុងបច្ចុប្បន្នយើងកំពុងធ្វើអីទេពីព្រោះអតីតកាលគឺជាបទពិសោធន៍និងមេរៀនទាំងល្អទាំងអាក្រក់ប្រសិនបើយើងមិនបានស្គាល់ទេល្អក៏មិនស្គាល់អាក្រក់ក៏មិនស្គាល់ដូច្នេះការប្រព្រឹត្តខុសឆ្គងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នអាចដោយអចេតនាដោយការមិនស្គាល់នេះឯងមួយទៀតគឺមានការ អង្គថាប្រវត្តិវិទ្យាគឺជាស្ពានដែលតភ្ជាប់អតីតកាលមកបច្ចុប្បន្នកាលនិងចង្អុលបង្ហាញផ្លូវទៅអនាគតកាលមានន័យថាមានទំនាក់ទំនងរវាងកាលទាំង3អតីតកាលគឺតភ្ជាប់មកបច្ចុប្បន្នកាលដោយសារប្រវត្តិវិទ្យាហើយមិនមែនចប់ត្រឹមតែបច្ចុប្បន្នកាលទេ ប្រវត្តិវិទ្យាដោយផ្អែកលើអតីតកាលបងបច្ចុប្បន្នកាលចង្អុលប្រាប់ផ្លូវយើងឲ្យដើរទៅរកអនាគតកាលប្រកបដោយភាពច្បាស់លាស់មួយទៀតគឺថាចំណងណាដែលមិនអើពើនឹងប្រវត្តិសាស្ត្រនោះគឺមិនមានអតីតកាលនិងអនាគតកាលទេបាទសូមសង្ខេបនៅនិយមន័យប៉ុណ្ណឹងចុះ ឥឡូវនេះសូមបង្ហាញអំពីដំណាក់ចំនួនកាលទាំង3ហ្នឹងគឺមានរូបសញ្ញានេះគឺចំកណ្ដាលនេះគឺបច្ចុប្បន្នខាងឆ្វេងព្រួញទៅឆ្វេងនេះគឺអតីតកាលព្រួញមកខាងស្ដាំគឺអនាគតកាលយើងកំពុងតែនៅកណ្ដាលនេះគឺក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលអញ្ចឹងដោយសារប្រវត្តិវិទ្យាជាស្ពានដែលតភ្ជាប់ អតីតកាលមកបច្ចុប្បន្នកាលនិងបង្ហាញផ្លូវទៅអនាគតកាលនោះគឺថាអ្នកសិក្សាទាំងឡាយទាំងសាស្ត្រាចារ្យទាំងសិស្សទាំងនិស្សិតឬក៏អ្នកតតែងកម្មវិធីសិក្សាខាងប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងគឺក៏បីសម្លឹងមើលទៅអតីតកាលសិនសម្លឹងមើលតើក្នុងអតីតកាលហ្នឹងមានអ្វីជាបទពិសោធន៍និងជាមេរៀនសម្រាប់យកមក ជួយអភិវឌ្ឍសង្គមយើងក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលក៏ប៉ុន្តែ
mình mới tổ chức trong bài bản đề phải lưu trong này đang tại cá nâng cao score cho ba ông vì sao nộp tiền bài bản cứ dừng vô ở đây cao bộ bài bản đồng bấy đi trong chạm không phải sai muối đào đồng móm sport rock anh cao cái tai này cái tha person bây giờ thôi được rồi mưa được rồi bàn ngái hay dương cả ai mưa trong bốc bàn ngái đây bàn bồ mưa được rồi bàn là chết tế mưa trong một nó phải cho bàn chết đài chẳng về miền tầm nhẹ tầm lâu thế này ở viếng này ở đây được cá ở bàn cho bàn được cá nâng anh ăn của được cá và chúng ta biết trong trường hợp chun đặt play đặt sự khác thì mình sẽ lớn cứ trong miệng ông pi ca về vót này pro vót vật chi nó lên cả lố cứ chẳng phải đâm chẳng dương chẳng kế chẳng vật đề vật cầm vật chia dương chẳng bị phục lô nâng cứ tha tay để chẳng phải đâm pi pro vót vật chia bài prati ca pro vót vật chia bài prati ca này cứ chia pro vót vật chia bài pro pi ní để phải lư hết cá tầm khăn tầm khăn hơi nâng cao pro vót để những ai tham tha pro vót chia tham cao pro vót cứ chia pro vót chia bài pro pi ní để miền bị du lung mà hơi hay bớt sân dương mưa ai cả xa vót xa nó dương miền là rì phung sao đà dương rì phung sao đà rồi có sự phục sinh sinh tiên để chọn trong cùng một màu nâng cư miền là khẩn nạ chía bảo vật vật chía bài bật tế ca xong anh nhạc mẹp chôn tha bịa tha bảo vật vật chía nâng cư đời xa chắc đời xa bảo vật vật chía chia vật chía xa mùi chia vật chía xa mùi đôi chia một vật chía xa đợt tí tiền này chẳng miền ca cài bài khá nó khả nông bạch chạy cả sạp ní vì muốn cái bài biệt đời của văn xa mùi đề hay mục vật chiếc xin xí có xa phụ mực xa ấy nè chiếc vật xa ấy xin xí nhé văn đó gọi mó cái kết tham mục vật chiếc để sắc xa bài vật chiếc xa bài trẻ lẽ cứ thang cái bài biệt vật chiếc chẳng từ chiếc phụ mực chiếc chiếc vẹn vật chiếc và vật vật chiếc chẳng nế chiếc kỳ chiếc sắc xa tam bài vật chia sẻ cứ miền thành là khả năng sống còn mỗi cứ ai đánh đo số đánh đo số độ cao bất bán vận bán tha chết và không ở cái chưa đấy cứ tha ai số đánh đo độ hết độ phò những chia này một cái chia vật chia sẻ đây chúng ta tha discipline này hơi mà bắt đầu máu nó sát vật đi một phi này cứ bảo vật vật chia bài phổ biến này bài phật đề ca nó cứ bàn phật đồ mò chia phật vật vật chia mình men phật đề ca tự mình cứ phật đo tự lứa tự nhận tự nuông khang sẽ được cách nâng khang sùng cung tự mình nâng để hào thá để phật vật vật chia sẽ được cách đưa phật vật chia khang sùng cung hơi sập máu sập ngày nít cứ tha miền lạ thần nã chia phật vật vật chia tam phật thiên là bọt tam bậc thiền là bớt cứ mình đi rót tam lủng đập cao thế cứ tha đốt lửa bậc thiền là bớt na để sùng căn khán để bẹp quan nâng ca ác vật sùng cung bay cho bón ban dừng vô một sắc xa chẳng sông chiu tôi đem mà đón ông pí ca pa đô pí pra vật chia tam cao pra vật ní một chia pra vật vật chia tam bậc thiền là bớt khi ông sông pí thiệp chấm nói cùng buôn chấm nói đối kháng cầm này thì phần này mà hàng này kinh chuyện này cứ bảo vật xía tam cao bảo vật cứ tam bệ tịch ca chấm nói thì muối cứ là khả năng sủng co thì muối cứ rìu rọp chúa nâng cao bảy chay cứ rìu rọp chúa ơi o cao bảy chay nâng o nâng tới cứ rìu rọp là tam lủng đập cao sau mấy bữa nưng này môn tớ sau mấy bắt đầu mở mà xem sau mấy này bắt đầu mở này về sau mấy bắt đầu mở sau mấy còn trong cõi kỳ nưng chẳng sầm khăn một phát là khả năng sầm quan này vật chia tam cao vật này cứ điều động số mua ở nâng cao phải chạy trong này chờ vật chia tam bậc thiên là bớt cứ điều động bằng pi vật nào mua bằng luôn
cứ tha mình riêng bộ đọc ở thế cứ bắt đọt tọa dục cái bật thiên là bọt ná để đẹp quan sống khăn nâng cứ bàn dục một sắc xa nè đôi ai đông làm trái lục bàn bằng hai anh hỡi mà anh mình nít cứ tha chìm lại với chiếc để bắt đọt tờ nâng cứ tha của mỗi chàng phê cứ tha xong sọp cho tam phê về lía hơi nâng tục phê là ôi miền ca trái rít bì chà nà ôi sao miền ca trái rít bì chà nà chà chúng nói dòng con mũi tiết khang cao phổ vót đấy cứ mình sâu miền ca trẻ tiền mình sâu miền ca trẻ tiền đời xa tại dễ sma mình khơi thà mũi na lịch lô thế chẳng hay đo nghề phổ vót xe tam bật thiên là bót đấy cứ thà miền ca trẻ tiền đời xa lược vô cái cá na để lịch lô chẳng kể nâng vô một tôi ca sạc xà chúng nói tí bấy cứ nên sát chạm phlịch hay đấy bàn chạm phlịch vì bố riêng chạm phê riêng chạm phê là chạm phê đó vừa tục nó không khô có bàn dưỡng vừa chạm tớ chúng ta tiết thì ai chẳng chạm phlịch đấy hay mình sẵn cọp từ lươn nào mũi đã sẵn khăn để chẳng vừa chạm hay đó là khăn phần này tam bà thiên bọt đi nên sát sạch nó chạm bàn dù đời xá này bất cả nó lịch lô cụ ở chạm vào lòng phong đời đồng rộng thầy lục bàn bằng hai anh phí này sẵn kriêm thì chạm mình ấy cứ tha chia này ca này bỏ xài mũi để cụ ở chỗ chân này bà ấy bật tốt bật tiết cứ chúng nói chị buôn nói chúng con chị buôn kháng này cao thổ vọt nữa cứ mình sâu bẻ phong nó sẵn cung bài chạy bọn bất cả ấy cơ rì bro ấy cơ rì bro mình sâu việt nam được tính bài vụ mọt ra chỉ cao ra bát ra mạc sạt ông nào mua trong môn số để chạm mọt chẳng tớ ấy đó làm hôm nay bữa thiên là bọt mấy đại trị buồn ấy cứ bẹp quan nâng trở nâng bành há sùng cung bành chỉ bòn miền ca bẹp quan trở nâng bành há sùng cung bành chỉ bòn chấm lấy sùng cao thì pram khang cao pro vót cứ kết tài predict cất tha phật đề ca, sủng khăn đôi đôi khné, nè tha ở bên chòi nào muối đây tha sủng khăn đúng không? Đôi đôi khné chẳng cầm chòi liền cầm chòi cầm luồng, nên cất tha sủng khăn đôi khné. Phần tai nó khăn ông bát thiên bát ní cất tha cái ao ăn được phết từ lơ phật đề ca nó để lì khlo, để sủng khăn chừng kềm cột, và đàn này ăn sâu phật đề ca mình sâu sủng khăn tục sần tục cầu, rứ có cái mình vô mà ôi sao mà chung sạc xa và thon xàm chung sạc xa thế cái tục ôi của nè sạc xa chọn khu nâng gọt sạc xa nâu này cầm rất đông sạc xa rồi có rồi bằng nhà bà tư chung lấy xong qua thì của mối cứ bắt đọt lưu bà rà man đi chung này đăng thường mấy đạo trơn riêng đạo trơn ở ban input chô là trơn nè vận tải càng phần này càng một thiên là bọt này cứ tha đo lường quân hợp hiệp này chậm này đằng riêng bàn tài chiến vận tải miền quân hợp hiệp nông cao biểu phe sản phẩm hợp hiệp đôi đồng nội đồng tài lục bàn bằng hai mình hỏi cứ cả thường mấy ơi bằng vật sản sản nắng ơi miền sản phẩm hiệp nông cao biểu phe nông cao phải tranh mặt tệ nằng anh đang cứ được khó khăn nhất là nằng chẳng dương mình kịch ông pi paraman này chấm này đăng thế paraman chấm này đăng kịch nông cao của bót vận tài đào tam bát thiên là bót kịch bị quân hợp hiệp này chấm này đăng liên tích văn bản phong trào cho nên có tìm phật cứ đăng pratika bài tu tu nâng đại đại ông mai chương liên số máy nam mui đã mình lo được pratika ta số máy nam mui chọc đó hiện tâm năng hơi ông mai thay chương liên này số máy của phật lung chẳng chớ bộ miền ấy mới chọn đường tới, ấy nó không chậm này đằng nứng cứ tha bờ trăng đằng đường đằng to tiết đầu yên mà to, sao mai còi tiết, đặt tàu tam liền chuồng cá về tàu cá này, cho nằm bờ to, nằm còi ấy cho tàu, bắn tới cá na dừng vậy thì bờ vót vật xia bài bờ thiên là bót cứ tha cái đạn nó không sầm nồng, không sầm nồng, chẳng cứ cá vô đằng nông phần này càng ở trong loại tìm phần này cứ bảo vệ xe tạm thiên là bọt này cứ thà ở xa hình xa dụng đăng bệnh cá xì chìm rũ nông xâm nông bảo vệ
dột đắng xì chìm đấu không có quán không sống lòng mô vỉa chúng nói chi vòng bay đi lại nào xung quanh nó cứ cao và vót cứ sao mình sâu miền tùm lọc nông cao việc hiện mình sâu miền tùm lọc nông cao việc hiện đi hơi đại khang và thiên là bọt nít cứ sao miền tùm lọc nông cao việc hiện miền sản mặt việc nông cao việc hiện nướng ai cũng rít chắc là bị say tàu về chừng ngày em giọt trẻ hò muối này và lòng đi phụm dương sống dương môn chạm chạp sắp chạm phụm chạm mới là chìa bị bạch chạm môn chạp sắp là bởi chìa học sắp phụm phân học mấy năng và trung phân năng miền này khăn bảo vật vật chế và lạc lòng phụm và là sao tình tình mê riêng chìa bảo răng năng cái này chạm ngọt tình mê riêng chả năng tình chạm ngọt hơi đo về thiên về nhớ xa năng cứ ọt đạ chìa sùm nú đi đạ tê chùm non chư mê riêng mùi xê chùm non chư mê riêng mùi tấu hơi xa hứng đền tình chạm ngọt nó xê giật đầu xê giật đầu xê đạ đầu xam thằng ọt hiên ôi khó tại chùm nội khăn mùi đại mùi mê nó khó phòng xô đời ru xê tam thằng đầu bạn ta nộp bill nâng khi mình đang bạc cọt đấy mình thay xuống ông rum và dùng bill nâng chẳng thôi tệ xả mới có một lần một buổi chia mùi nó cứ nên là hàng phu một chía đã thà sơ sơ chia chấm non chưa về nhà xá nữa đã usa cắm rót xả kia rót xả kia rót nộp để cắm chia xem anh cùng điền dùng chẳng chế biệt vắng là entreprise data chấm lòng chương mê riêng nâng cứ entreprise data hay đặt phần nâng mô entreprise data biệt này còn lưu nó không bị nhớ xa nâng sao chế chả nhạc nâng cứ thả quạt tháo ở tranh tàu trăm mê riêng phóng hay bà chô bệnh bà chô xa bà ca đó ở xe cá để thả quạt ắt ban bị phe từ lớp phe năng thế này cái còn đã thả ông từ pre etatic cái mê riêng này nên là ông từ pre data phần pe etatic niệm đào tạo dịch quân niệm tạo etatic chẳng đã lấy giống từ pre etatic để cầm bốt chẳng nó hô hai chẳng nó nè đó pe ni sao còn tha ki cái lách tận tích pi eta mo eta tích cứ tha kẹng lên sẽ cạt mọn kẹng lên sẽ cạt chẳng xong chẹt lại nên tích tha ắt ban kết chẹt số đợi chạm ngoặt đâu chìm non chương mê riêng nắng cứ tha lịch dòng từ pre data sạ kri rọt hay đó cái đô tha pi eta mo eta tích lịch dòng từ pre eta tích đô pi niệm mo quân niệm asa chỉ cần làm học viên này nông nông mới hiền, vấn đề còn ở ban việc phía thá, về miền này được thế này, chia phía sau khmer, bộ phía sau rắn kỳ prá, eta chân niệm, hơi là eta tích chân quân niệm, chẳng đời xa rừng mùa hè nắng trong mưa tấu, đời xa mùa hè nắng ban chung, tranh về nhà xa chia chầm non chương mới hiền, đã tấu chia sùng núi mình, về nhà xa vòng đi phượng còn cái năng máu cứ tranh chia sùng núa đã sùng núa bảy buồn chẳng thấu sùng núa bảy buồn chẳng thấu đâm bảy ỏi này bảy cái chuồn bò nó thừa cứ lén tranh chia với nhà xá chia chầm nón chướng miền đi mồn và hai chừng chừng những chiếc cam bị vọt muối nông cam bò lòn mà dương để dương ỏi sơn tình nhà chầm hơi ỏi này đã chầm nón chướng thấu hơi đào pê lơ sơn này kỳ còn là đã kho thành tích còn ai thừa bán cứ vì chỉ ca mũi để bằng hai thá ca tuần tinh nắng mình ban để vô cho bà tế cái thành tuần tinh ở để chạm về chờ thấy trong nói trong cõi cứ tìm muốn sát đắng tại mình bắt đầu lời cam cả thay sát đắng còn tại mình đầu lời cam cả thay tế còn đắng ngày như đâu hay là khang này khang về thiên bát cứ sát dòng chấm hay bắt đầu từ lời ca bằng cả thay sao chẳng chăm predicate phong
hơi nâng cô đào chẳng có nói cứ là có thâu phần lịch là đây phần lịch chỉ ở bọt thì quân chia sẻ phụ xin xì nâng là nâng tự tầm mết là đây nâng mà thầm tệ chọn chạm hay chào lý tự ở các chuyên nhật là đây chẳng là thêm bằng hai này tức là này cứ chia cao rung này bài lư là tập phó outcome based education nâng cứ cái miền này pyramid muối là trai con mối đàn hà bìm quan phùng buôn nội hà phùng mối kì đặt trục thà chậm này đăng đồng bộ nó chôn mỏ về nộp hàng một cọm nộp mạt đấy cứ chia chậm này đắng nè tỏ mà là trong phần mối cứ thêm ta ca evaluation cứ thà ca để về làm lại đó là trăm pi quan mối nó cái đồ nắng cứ cái lại như chỉ niệm knowledge này cái đồ tôi chỉ remember tôi chỉ cam bằng cọp quân là niệm mỗi đề miền là cái nãy chỉ cam bằng cọp chỉ imperative form chỉ cam bằng cọp chẳng lẽ đã chỉ niệm mới đã tôi remember chỗ nãy trong chẳng understand chỗ nãy dual apply chỗ nãy understand analyze chỗ nãy repeat evaluate nãy chỗ nãy viết lại create chỗ nãy mặc cả chẳng cái phải biến năng mượn mắt chỉ là cái đã chỉ niệm chẳng cứ ta khởi tham miền ca phải phù nô khnông này cục cơ sở ông pi này là cả vùng phải lư là tập hợp năng chẳng bàn dương sập đó chỗ này đăng bỏ sát trong miền ca chạm chạm bạc lót sầm lấp chiêm mưu luật than rừng móng khnông ca vị phe bộ còn thể đăng tế có đặt chạm cho bạc tế về ai đăng vị để dễ khó nếu bị đặc cao khó về nó bởi cao bị phe những việc mặt tầm lại nhưng giờ thì họ tôi muối thì ông mà cọt đăng hướng chậm lại ai muối ông mà tha spin chơi chung hòa về chơi chung hòa những đại là năm chơi sập chơi sập bay sập máy sừng kềm đăng đợt này có phần thế cọt đăng cọt mình chăm thế mình chăm cho ba tha ta này đang đời sao tụng nguyên rồi đời sao ca tụng đẹp bài thì trong cái trường này đã nhận vị phía nào mà nè cót vị phía để tha cót chăm ở rương môi mình trấu cái cót tầm đăng thật phía nạc nách hay khỏi mất to vinh cho bốn mà chui to cho với nhìn năm một bốn vùng bốn này cao số buồn chẳng đó cái số tha ta này phía nâng nách đó ấy nụ phía đại dương còn đăng thật nách còn đại dương ở bán chăm bởi cái cao số bác dương tha phía nâng nách đôi xa càng đã khỏi bày còn là gì phần năng đó cứ tha việt vừa ôi à tầm lai này cao việt phía dưỡng lại chóng đời xa chậm này đăng proverb xía chia chậm này đăng mu lật hàn chia cô lật thô chia thô mê sầm ráp vô tàu việt phía sinh sinh tiền dương việt phía ấy cái đó vì sai sinh sinh tiết khang dù mai cái đó khang ấy sinh sinh cái đó sẽ được cái đó có rau việt phía được phải lưới chậm này đăng proverb xía bao lo để chọn chọn cho bao lo càng là này dễ bị bệnh cả nên khó hỏi cứ cao bị phía dưới bạn chọn lại hơi mà sau ngày này này bị phục lộ nâng thật nó không sắm máy sản phẩm cũng nứt war or ideas hay bờ khóa sắm máy tiếp trong ca to su mà tại này ai đó làm tài lục bàn miền xa hải mình cứ thà đầu bằng vật sản nắng ôi che to su mà tại này che này che bị phía này nâng kỳ chỉ ca sống khán đây trong ca to su mật tệ trên vị phía được biết là sắc xa chọn của hạ academic debate academic debate nâng cứ vị phía to su mật tệ mà ta mà rõm to khu nâng cứ đọt tam và phải lựa ai xa phải lựa ai xa ở chế phần lứt xa này thì quân chế miền mặt phía nông ca bằng ca xa này cứ giữ xì ạ tập bọt ưu dự phù nế nâng cứ bọc khoa nâng cứ bằng ai miền chục chế bán đây bọc khoa nắng không à này không sắm máy sập ngay này sơn kềm cũng nứt nó lừa phồng lố này cứ tha miền ca to su mặt tệ khắng này ca to su mặt tệ nắng cứ nhẹ để nhẹ kề nắng cứ tha nhẹ miền ai cứ sai trở lại cho bao lo miền chục chi nó không cao bị phía miền chục chi không cao thì quân là đại sinh sĩ nắng từ đại dương thì dễ nhẹ kề nhiều điều tàu hào mũi đôi thời dương ban chục chi không được đây và sang đèo hết năm còn bờ hồ sơ pi đời xa ấy đời sáng khang tây cầm chia dương này cứ miền mê thủy của cái mê thủy bằng sa ra cha nó sẽ gọi là anh nó mà sẽ lại đi ra con phải
ពលរដ្ឋទាំងនឹងរស់ពីពិនទោសតេអ្នកប្រាជ្ញខាងច្បាប់ហើយគាត់ចេះរឿងខ្មែរច្រើនអញ្ចឹងគាត់ប្រកាសនិយាយគាត់ចេះគាត់ប្រកាសនិយាយណាហើយក្រៅពីហ្នឹងគឺយើងមានស្នាដៃនិពន្ធច្រើនដែលសរសេរនិងផ្សព្វផ្សាយដោយពួកមន្ត្រីនិងពួកអ្នកប្រាជ្ញបារាំងពួកមន្ត្រីរដ្ឋបាលឬយោធាអីនិងអ្នកប្រាជ្ញបារាំងហ្នឹងគេទុកស្នាដៃឲ្យយើងច្រើនគេសរសេរគេស្រាវជ្រាវសរសេរបោះពុម្ពផ្សាយ ដល់មានរឿងជាមួយនឹងថៃនឹងទៅគេយកឯកសារទាំងនោះធ្វើជាឯកសារព័ត៌តាំងភ្ជាប់ទៅនឹងពាក្យបណ្ដឹងរបស់យើងយកទៅតតាំងគ្នានៅឯតុលាការអន្តរជាតិក្រុងឡាអេអំពីរឿងប្រវិហារនេះអញ្ចឹងយើងឈ្នះហ្នឹងគឺដោយសារអញ្ចឹងដោយសារនៃពូកែនិយាយពូកែអះអាងដោយសារចេះច្បាស់លាស់ហើយមានសានឡាយច្រើនជាបង្អែកអញ្ចឹងចុះឥឡូវធ្វើម៉េច ឥឡូវនេះគឺយើងត្រូវខិតខំធ្វើការងារដោយខ្លួនឯងតាមការបណ្ដុំបណ្ដាលទុនធានមនុស្សរបស់យើងឲ្យមានការវិវត្តមនុស្សទាំងស្រុងអានេះគឺជាគោលការណ៍របស់អាស៊ានគឺថាគោលការណ៍វិវត្តមនុស្សហ្នឹងគឺថាធ្វើម៉េចគឺខ្វះដំណោះឲ្យថែទាំនឹងឲ្យទៅជាការវិវត្តមនុស្សទាំងស្រុងដោយឲ្យដំរំត្រីលោកបានបង្ហាញមិញហើយមិញនេះគឺថាបត់បង្ហាញមកដំរំត្រីវិធីសាស្ត្រហ្នឹងគឺថាសំខាន់មែនទែនកាន់មែនទែនអញ្ចឹងសូមយក យកនៅទៅអនុវត្តដើម្បីឲ្យបានជោគជ័យនៅក្នុងកម្មដំណើរទុនធានមនុស្សរបស់យើងតាំងពីកម្រិតក្រមមកឲ្យគ្រឹះរឹងមាំមកពីក្រមមកដើម្បីឲ្យវាមានការកាន់តែរឹងមាំថែមទៀតនៅក្នុងកម្រិតនៅក្នុងសិក្សាបាទខ្ញុំបង្ហាញនេះប៉ុណ្ណឹងចុះឥឡូវចូលមកឧទាហរណ៍ខ្លះចាំបង្ហាញជូនអំពីឧទាហរណ៍ខ្លះដែលតកតងនឹងចំណុចទី 4 ចំណុចទី 4 ហ្នឹងគឺប្រធានបទពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាសង្គមគុំបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺថាអាហ្នឹងគឺតកតងនឹងរឿងប្រវត្តិជាតាមធានបទនេះហើយមួយទៀតគឺថាការយល់ដឹងព្រឹត្តិការណ៍ស៊ីជម្រៅក្នុងសំណុំមិនដាច់ដាច់ទេអញ្ចឹងសូមយកឧទាហរណ៍មកបង្ហាញខ្លះឧទាហរណ៍នៅក្នុងសម័យនគរគោកធ្លង យ៉ាងមើលទៅគឺយើងអាចជ្រើសរើសយកប្រធានបទមួយគួរចេះក្នុងកោសជាតាមប្រធានបទហ្នឹងគឺអ្នកតតែងកម្មវិធីអ្នករៀបចំសិក្សាសាស្ត្រហ្នឹងគឺត្រូវសម្លឹងមើលថាតើក្នុងសម័យមួយមួយហ្នឹងយើងអាចជ្រើសរើសយកប្រធានបទបានប្រមាណយកប្រធានបទបានប្រមាណដើម្បីនឹងយកមករៀបចំនិពន្ធទៅជាអត្ថបទហើយដល់យើងយកទៅឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូយើងបង្រៀន សាស្ត្រយើងដែលបានទទួលហ្នឹងគឺមានគំនិតដែលថាការផ្ដោតនៅបទពិសោធន៍អតីតកាលសម្រាប់ឲ្យមានទុនសម្រាប់ក្នុងការវិភាគហើយបទពិសោធន៍អតីតកាលនោះហើយដូចជានឹងការផ្ដោតចំណេះដឹងការពន្យល់បន្ថែមពីលោកគ្រូធ្វើឲ្យសិស្សរបស់យើងហ្នឹងមានគំនិតក្នុងការវិភាគក្នុងការបញ្ចេញមតិដល់ខ្លួនថែមទៀតអញ្ចឹងយើងមើលទៅគឺយើងមានប្រធានបទមួយដែលថាយើងឃើញមានក្នុងសង្គមយើងអស់គ្នាគឺប្រថុងតងស្បែកនឹងនេះ នៅក្នុងប្រពៃណីអភិវភាប្រពៃណីនៃមង្គលការខ្មែរហើយយើងសិក្សាប្រធានបទនេះគឺនៅក្នុងសំណុំបញ្ហាគឺថាត្រូវដឹងពីចំណុចចាប់ផ្ដើមតើប្រពៃណីប្រថុងតងស្បែកនឹងនេះនឹងចាប់ផ្ដើមពីចំណុចណាហើយមានការវិវត្តបែបណាហើយសពថ្ងៃនេះស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នយ៉ាងម៉េចមកថានៅក្នុងរាជពង្សាវតារ ផ្នែកដំណើររបស់យើងនេះគឺនិយាយតកតងនឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញបន្តិចដើម្បីហើយនឹងនិយាយពីចំណុចចាប់ផ្ដើមបន្តិចការវិវត្តនៅសានភាពបច្ចុប្បន្នចាំនិយាយបន្តអញ្ចឹងថាការសិក្សានៅក្នុងសំណុំបញ្ហាហើយចាប់ព្រឹត្តិការចាប់ផ្ដើមពីអតីតកាលវិវត្តមកបន្តមកហើយនៅតែបន្តរហូតដល់បច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងប្រធានបទប្រថុងក្នុងស្បែកនឹងនេះយើងមានឃើញ នៅក្នុងឯកសាររាជពង្សាវតារផ្នែកដំណើរចង់ជម្រាបជូនថាបើសិនយើងអត់បានសិក្សាស៊ីជម្រៅទេអាចនឹងយល់ឃើញថាជារឿងព្រេងជារាជពង្សាវតារភារឿងព្រេងប៉ាទីលេសង់ដែរហើយបងប្អូនយើងជាច្រើនដែលគាត់ប្រើពាក្យថារឿងព្រេងប៉ុន្តែខ្ញុំស្នើថាសូមប្រើពាក្យដំណើរវិញដំណើរមានន័យថា
chia bờ vật sát chia bọc mái kệ tìm muối này pi này bờ thòng nền nia ta đo ta sọ phém nâng kệ phía đầm náo phía đầm náo mới đi tha rừng nâng về chỉ rừng bật ở bọc mái còn tại mình bàn cọt ra còn tại bàn cọt ra từ tại cọt ra lịch năm một quán phòng bay rồi học sau phòng muốn chẳng cho mình chạy thành công chẳng mạnh rừng pre day cứ rừng đầm náo ở bàn cọt ra hơi một cọt ra lịch năm một quán phòng bay học phòng muốn lúc chấm dây pi bộ phục này bộ thao thong thong sáu bài đường liền thì không để phong sao phần nào phía đầm nào nâng thì thà phèn đầm phèn đầy thì mùi phèn đầy bạch thòng nâng cứ nè nè nằm phía đầm hồng phân môn cửa sạc rái nâng cứ thà miền bị thi rê chê bị sái bạch thòng nè rê bị thi bị xê rê chê bị sái bạch thòng nè chú mùi nâng nâng nế bằng viên phích nhằm mưu mỏ nế xong mưu tẹp tô ngà phẹo phón đầm đòn bị thi áp sai bật thong chỉ mùi nương nương nía hỡi mười trăm bị thằng này bật ba sầm đai cụ mai riêng như sai khmai cứ bật thong nấn đây kì bật sạt niệm tha sầm đai cụ mai riêng cứ sai khmai cọt tong chia sai bật hạ kẹm mai say hai bật vua riêng bày đa khmer tâu bị phụng nế. Bạn chưa miễn phụ lệnh bà thông niềng nế tăng bị nụ đò rạp một đò sọt ngay. Hơi mà nụ tăng phụng riêng ca vào đây bà phụng tò tò mốt. Tại krap xâm phía stùi ca sla tăng bay chùn mì ba tăng bay từ tù rùi hơi chàng đầy ở phố sạch pro tông chê sáy sấy châu được nồng, ní chia tùm niêm cho tăng bị nung, đò ráp riêng một đò sọc ngày ni, à xong vô tại cái thang khăn và nâng mỏ, đầm bay chìm đẹp chú tha ní cứ chia chầm nói chập và đớm ní bật thong trong sáy niềng nè, đầm miên sửa xế được nồng, riêng buông sau và đá, phe ní tiền mà dường nâng hơi đầm miên ca sắc xa si chìm đấu đòi nẹp lại tham ái dùng mình á cứ bình định mỏ phớn luôn mình định mỏ phớn nó còn sợ xe đi khai bộ bật bình định bọc cọt nó cứ càng bình định cầm rạch bầy nó cứ như vậy ông pi đi phun sao đá này hôm nay năm nào ngày sợ xe này chia về sao mà rắn ấy miền đầu từ chiêm buôn nuôi đồng bồ cứ đi phun sao đá này phe năm nào lần miền cao bỏ phải vì bản năng cao vì bản năng chủ một đấy phần tài đào tài bản nhiều văn khai mai dưới cứ lục mỏ phớn nâng lục cần sóc tổ tiên dục bản định nâng sóc bản năng nữa cứ cái nạn cam ca đặc nom như khai bỏ được bọc gót nâng tha sông oi bên đất tiêm đoạt mướn đi phun sao đá để bản năng bản bỏ phải vì bản năng chủ một bộ nâng hay đào lúc trong pi nâng bỏ tháng tham bên cái lạnh khóc vì phố này trắng còn che hôm nay cái lạnh khóc mình đau chìm đầu này phía xa thế để chẳng khi có ối này lúc trong pi nâng thưa cá sặc xá hãy bỏ phải lần vĩnh để cùng sau đa phía đầm nào nâng cứ lục ru mọ phơn còn phía hồ đập bàn bình định khang phổ bát xa này cầm bát bay nâng hay sau đây mà cứ đừng rót đừng còi người tiền còn đem thì mùi nó cứ tha đi cùng sòng đá phía đầm nào lần từ miền xây chỉ phải sàn trắng hơi khi ông bạn bỏ vô mà chuẩn luôn vô máu đầm bay nâng chạy rồng lê chỗ này đầm lấn đó là phồn phồn nhẹ vận tỏ về nâng cứ bộc phục tranh máu bị nắng phục tranh máu bị nắng cứ sơ sơ bị làm một quan cùng bay rồi học sập cùng muôn đòi hiện nay sự quân theo thập lý tán ở sự gặp chồng cõi đối trở về vàng chuồn lịch năm một con muốn sang được buồn và ai dân khơi ca về vọt bật tiết ca vọt bật tiết cứ lâu nữa cứ làm việc tiết nó tập tỏ nó tập bật thong bài nền nè nó đều đôi đặc biệt ca đều rock nông người cùng sau đáp việc làm ná
lực chăm bàn hành chú này xong bình vô tích cái đồ bóng phôn dương là miễn ca lâu thà còn ở chất các bạn sắp xa xì chùm rưu tòa mãn bài này đi trăm tí các sắp xa xì chùm rưu cứ ở đây sau trăm tí thế khi em là sau phê khlấy nó chẳng thì mình miễn phê bình dồn thế khi em bàn bình dồn khai mình hỡi cứ miễn ca ca phê đòi bình định và tòa mó bình định mùi tiết cứ lộp này à lăng phó rách có cọt ca phê rịch bùng xàm đà năng đây có tha xà lai chả răng dễ ạc cổ bê hay khám ai chư tha bọt xa bọt cọt nâng miền dưới nó không rịch bùng xàm đà và ở côn chăng mình miền phê chả răng tế này xà lây bình dùa là chăm xong bật thảo cải xa nâng xong phi này ăn đục nam ca này bộ vật xe thêm tiết đó bạn mình miền phê chả răng nếu khi mà xa phê tịch phê xa phê tè màu làm được tí chẳng mà sao mày cột cột lót trong gì mà năng hết đó có thể bàn một tiết cứ phổ biến này để chụp này chụp tăng phổ này để chụp này chụp tăng nên cứ dừng ai vô từ chụp thiền bàn mũi không sao mày nó cột núng đời của bạn xây mà rẻ nên bạn là ông sợ đấy đời xá miền cam bỏ cho nó chụp tăng vì mình thấy chọn khua nộp tiền cam chia nó sao mày nồng mình vô sân nong rìa cái tò pi làm sát nền điểm pan thế cứ vô mệt tò muối để miền sơn đại không càng gì nữa ơi làm sao để cho mà đong chẳng là nó cứ chia chấm lấy chấm đó này bộ pi này để chơi được tay chơi được tăng bao dương cứ mình miền ca chặt tăng pi này làm sát chấm phu này mà còn đây của má rồi chỉ tiêu gì thế, ở đó lâu nưng nó to hơn nó, mình làm đọc để làm thầm nội năm cầu bay và dưỡng dưỡng nấu té rồi bỏ để chia nội dung chưa tăng mà đó sập ngày cứ chậm lại chậm đó tăng vì sao vật tiêu bấy này cứ sạc rái tăng vì này rồi chờ ba sợi mình ăn luôn và chẳng dễ vì chậm lại chậm đó hay là chậm lại nó còn to nưng cứ chỉ thiên bọn mũi thao propin lý này propin lý nơi để chế tập tài về chế tăng, sự mai chiến lao thế ho, trên bát dương ai tham phục binh niêm rùm rùm thực đầy năng chiết khăm ai, dương miên phục binh niêm rùm rùm thực đầy năng chiết khăm ai, cứ về là dương kháng chiến la chung nha, miệt ai tập quân mà lơ nô cốp nô máu chiến la ắt bàn vô nô cốp nô phơi chia rót chấm nọc đi, chiến la nưng cứ tham phục rùm rùm chấm muối nô cốp nô làm bấy bạc cờ chia rót ai cập hiệp muối phong rùm rùm, khăm ai bị, nên khăm ai cầm để nông nông bông chuồn mà đấy, nên khăm ai lớn nông chuồn nông là đấy, nên ở khăm ai rùm rùm khné nông chiết để muối, anh nông cứ chiết bộ bì ní phong rùm rùm chiết để ai chặt cục thay chiết tai muối nông nông, sao dương này, sao mai chiến lá nữa, mà chiến là, ai xua trong miền ấy to tít trong miền, trong nói sập ngay miền ấy, cứ, sao mai để chỗ vô đồng trầy là lục ban này ăn vật vô bài rùm rùm chết này hay nó rùm rùm trực đầy dưỡng mà nói bài bạc này tỏ tiết cứ tha dừng khơi nha nấu trên miếng ca sẽ cầm thiết bằng to hốt đó sắp ngay nâng nhưng ca sắc xa chưa xong nông chân dừng ai chặt trúc tha nó vô bài xin nha bò xong lại để chỗ hôn sáng đây là xong lại nha xin một quán phùm mùa nổi cao phùm bầy nâng cứ xía này ca bằng to nó phục bình đi đọc và sở này ca một rung rung được đấy nhưng chết không ai dường nâng tăng đại miễn tăng phí máy trên làm màu hệ nâng cứ phát phải giói thằng ná phát phải giói thằng ná dương tha dương khơi tha dương ai tiên dục phát phải giói phí bọt phải giói đại ca nâng nông ca rồi nây na đại dương đại ra chăng đại liệt phí cần luồng nâng sân công chết dương đại liệt phí cần luồng rụ rung chết dương ai vô mê riêng một pháp thân á đồn ta dương thlop miên bộ bình đi rung rung chết nó trên lá nó vừa riêng sốt bị đồn ta bắt bị sốt đò bắt sao trái xa bắt đồn ta dương thơ cùng bạc bạc cái này cùng nền thà đã được liệt cần luôn này ai cái việc chết chẳng anh nó sốt là chỉ mê riêng dương ai tiên vô một phá xâm rạp và cùng rừng nâu này mà hà sàn kỳ chết
nâng tẹt tôm nâng sạt phía bọc cuộn chẳng chẳng này chẳng biết chun đấy thà sọt ngày ní dương hạ bay đôi chỉ thà mình ban chập vào lòng riêng nâng thế chun cá là riêng thay mây na để mình thâu vô một sai giờ sai thì nãy có vô một ra cái lại na để kê thâu nó không còn nót mình toàn cục sai giật năm có vô một sai riêng men chẳng thế mình men chẳng thế à cao sai có trâu chưa rư cao sọt sai trâu chưa rư men chết để sai ban để tam tại tầm lương chặt đi cứ ra thầu miến là chấp cục ruộng chẳng xong bị chà na đường là quấy nhỉ chồng pua đường à ai cả xa môi chìm luôn đại chi ai cả xa sầm khăn bỏ về đại chiết nên cứ tha mình che thầu sai bàn plem plem đi pua mai đi dương đi răng cái trúc đó học sập năm bàn đi dương trường sai sập năm này mối tiếc cứ ca bắt đầu là ca ơi sang thưa ca bị chà na bàn chà tam giả chìm lời đường sầm núi để tha tao phải được ca nút bàn cát lớn tam rồi biệt na nâng bị pua về how and why ai đào làm trái lục bàn dễ đọc trăm chìm lời chưa chẳng hạn nó cứ đầm bấy bằng cá mà tập phép nông cao vì phép bao nhiêu ớt xua xóm ớt xua xóm ớt ban vô được kết ra hơi được vì phép mấy cá hiện còn là thong thong vô là trên là trăm mốt chẳng kết hạt đầm rấu ôi miếng cá vì phép là giang hôi vầm phốt đã ra Pritika nâng bàn cá lăng tam rồi biếp ná nâng bì bổ vầy hay bật thay bây giờ nói tiết đời ai đó mà đầm tay lộ bàn bằng hài nó cứ thà căn được bình lình ấy nhưng mà trong khởi phát đôi mình bạn bỏ sai thế còn bằng hai ta miền bắc thiên là bật đọc để nhà này bắc tê này không bị phục lô nâng cái tập tu yoga phía trời nâng cứ ta ai cái sự phù của vật vật chia bao nhiêu nâng cứ ta cầm bay phát đọc từ lứa bắc thiên bật đọc đi thì mỗi cứ mà phải thua mà phải thua thì phải sẽ này bị bật cầm và bật thố nè bị bật phía và bật thố diversity cultural diversity nè phía bị tê tê bị kia đi vào bật thố ở miền cao cực nè thì bị cao anh đi ra được phía miền cao là bắt đầu thì bấy mà nốt thì cần lấy phải than thì buôn ca bị vọt một cuốn nâng tạo sinh nhan thì phạm một cuốn krom sạp ban thì phụng mũi âm ná chạy nha ផលិតកម្មនៃការប្រើប្រាស់ទី8វិទ្យាសាស្ត្រចៃឈៀននិងសង្គមទី9ទំនាក់ទំនងសកលនិងទី10អឌំកតេពរដ្ឋនិងការប្រតិបត្តិហើយនៅក្នុងសពុទី4ខ្ញុំឃើញមានជូនក្នុងហ្នឹងហើយមានដកអសរងក្រុមសារមួយចំនួនដាក់ក្នុងហ្នឹងហើយជាការដែលគួរឲ្យសរសើរគួរណែនៅក្នុងការយើងបានអញ្ចឹងប្រហែលជាអស់ម៉ោងហើយតាមមើលអញ្ចឹងសូមបញ្ចប់ចំណឹងចុះហើយ ក្រុមសាអេងក្រោមនេះគឺថាសូមចែកចម្លែកនៅក្នុងនេះយើងផងបាទដែលពីព្រោះមិនមានពេលនិយាយអស់ទេបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកស្រីបងប្អូនអ្នកបងលោកសិក្សាទាំងអស់ដែលបានចូលរួមក្នុងបទបតកថានេះហើយខ្ញុំមានស្ដីរីករាយនេះបានពាក់អាវនៃអបអសាទរទេវាទេវាគ្រូបង្រៀន ទេវាគ្រូបង្រៀនពុទ្ធគ្រូ40ឆ្នាំហើយ40ឆ្នាំមកទល់ឆ្នាំហ្នឹង40ឆ្នាំហើយបាទបាទសូមអរគុណបាទដែលហួសម៉ោងតិចកំដឹងឯងអរគុណសូមបញ្ចប់បាទ